Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Gaanlanti ta piki köndë taa bigi u 1 u januari u di nyunyun jaa di ta kon naandë, nöö hibi wan sëmbë di ta wooko, di ta kisi möni, teki u 4000 SRD ná fu paka belasting. Den ná o paka belasting a di möni u de. Sö Gaanlanti ta tyai kon a fesi. Sosei tu dee sëmbë dee ta kisi vakantiemöni, hën de kai vakantiegeld, nöö ee di möni fii ta dou 6516 SRD, nöö ja o paka belasting u di vakantiegeld fii. Sö Gaanlanti ta piki köndë taa bigi u januari, nöö sëmbë di ta kisi möni dou 4000 ná o paka belasting möön. Sö Gaanlanti seeka buta u heepi dee sëmbë a di köndë. Kudee Woutu stop overwegen en kom bewegen, nöö de abi di safe area u gaanlanti a disë u Sophie Redmond sitaati. A sonde 29 u december di pasa dë, nöö de seti di pisi soni aki a Sophie Redmondstraat teka bigi u 8 juu mamate te ku 10 juu mamate, nöö sëmbë sa gwe ala u go du sport, de o tapa wan pisi u di pasi. President Santokhi hën abi di soni aki a di sonde di pasa naandë. De taki taa ku disi, nöö gaanlanti kë heepi dee sëmbë u di köndë u du sport en tan gusontu. Di regering gaanlanti u di köndë de kai Spanya, nöö de langa wan man u daa Saana a disë u di corona siki. De daa Saana wan gaan partij hën da te a hia AstraZeneca corona sipoiti u heepi Saana man u tei di corona sipoiti. Sö a feeda 27 u december di pasa naandë, nöö di honorair consul a Saana du Spanya, masa meester Blom, nöö a buta dee soni aki symbolisch a di man u masa Albert Ramdin, di minister u otoköndë soni, ku masa Amar Ramadin, di minister u gusontu soni a Saana. Sö gaanlanti ta piki taa AstraZeneca dë hia hia baka a Saana, bika Spanya langa wan man u daa Saana a di pisi dë. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.